Maluk sira, ita to'o ona iha Yusuf Arimatea ninia rate ulun nia sosa. I fatin ne'e mak sira dehan katak ne'e Kristus Jesus uluk ema lakohi nia ba ne'e. Tanba haree tuir ninian Okay, all come down together. fakta husi Alkitab, husi Bíblia Sagrada. Fatin ne'e mak persis hanesan ne'ebé mak temi iha Bíblia Sagrada. Orsida ha'u sei fó versu sira iha vídeo ne'e. Tanba fatin ne'e jardín duni. No besik fatin ne'ebé ema dehan tempat tengkorak. Ne'ebé fatin ema haree Jesus ba. No fatin ne'e mak sira hakoi ba Jesus ba. Sira fatin ne'e mak sira hato'o ba Jesus ne'e. Ya. Ohin ita tama mai, iha kedas liman loos. Orsida sei fó versu ne'e, atu nune'e bele hatete ba ita katak fatin ne'e mak bele persis ne'ebé mak mensiona iha Bíblia laran. Di'ak maluk sira, fatin ne'e mak fatin bele dehan katak uluk Jesus sira hakoi ba, sira husi Yusuf Arimatea rate ne'ebé uluk nia sosa. Iha ne'e ha'u sei lee versu ba imi, versu ne'ebé mak bele prova, iha Marcos 16, versu primeiru to'o dala 8, dehan hanesan ne'e: Jesus moris hi'as. Liu tiha loron sábadu, Maria Magdalena, Maria ne'ebé Tiago nia inan, no Salomé, lori buat morin hodi kose ba Jesus nia mate-isin. No iha dadeer-saan sedu, iha loron primeiru iha semana ne'e, ou domingu, bainhira loron-matan foin sa'e, sira bá to'o rate. No sira dehan ba malu: Sé mak bele duir sai fatuk husi rate ida-ne'e odamatan? No bainhira sira hateke ba, sira haree katak fatuk ne'e duir sai ona. Maibé fatuk ne'e boot tebes, sira tama ba rate no haree joven mane ida ne'ebé tuur hela iha sorin loos, no nia hatais hela, nia hatais roupa naruk ne'ebé mutin. No sira ta'uk. Nia dehan ba sira: Keta ta'uk. Imi buka Jesus husi Nazaré, ne'ebé ema prega ona ba krús. Nia moris hi'as ona, nia la'ós iha ne'e. Haree fatin ne'ebé sira hato'o ba nia. Maibé imi bá de'it no fó-hatene ba ninia eskolante sira, inklui mós Pedro, katak nia bá Galileia uluk imi. Imi sei haree nia haree iha ne'ebá, tuir ninia liafuan ba imi. Sira sai lalais no halai loloos husi rate, tanba sira nakdedar no hakfodak, no sira la fó-hatene buat ida ba ema ida tanba sira ta'uk. Jadi, iha versu ne'e, iha versu ida-ne'e, ohin dehan katak, versu ne'e dehan katak, wainhira sira tama mai, anju ne'e iha liman loos. Anju ne'e iha liman loos, tuur hela ne'ebá. Berarti fatin ne'e loloos, tama mai, iha kedas liman loos, entaun Jesus nia rate sekitar ne'ebá, toba ne'ebá, tanba anju ne'e tuur hela liman loos. Ya. Jadi, ida-ne'e de'it maluk sira, biar ba natar sei fó tan versu sira iha vídeo laran, atu imi bele komprende liután, tanba tenke ko'alia lalais, ne'ebé dala ruma ko'alia sala, tanba tenke ser lalais. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun ba imi hotu. Fatin jardín mak ne'e. Ya. No, rate ne'ebé dehan katak Jesus nian ne'e mak iha kraik ne'ebá. Antes sei fó versu kona-ba ne'e. Ne'e jardín. Ne'e uluk kedas iha. Tanba ita-nia sala, ita-nia pekadu sira, nia hetan terus, sofrimentu, toma hedi nia krús, sona nia, nia mate iha krús. Triste tebes. Nia hadomi ita demais. Nia hakarak fó an ba mate ba ita. Hodi troka ita-nia fatin.